Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Лераме вежарий, хӀокху акцехь дона, дакъа мел лаьцначаьрга ду хӀара къамел, волонтераш дона, де-буьйса доцуш дона, Делан новкъа тӀе къахьегна долу. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна, вежарий, йижарий. ВаллахӀи, дона, шуьга жоп дала, язъян дона, вообще дона, коьрта чохь ма дацара дона, кхузахь дӀасаоьцуш, дохкуш ду тхо дона, масала, тахана хӀинца цхьана лагере доьгӀуш ду, цигахь хӀуманаш дӀалуш йолу меттехь дона, ма хуьллу, иштта юха ца довла аьлла дохкуш ду вай, АллахӀе пурбанца дона. Цундела шуна ма хаьара дона, цкъа Стамбуле воьдуш ю, Анталия воьдуш ю, кхезара гӀала хьан вогӀуш, Махачкала воьдуш ю, Сири хьан вогӀуш дона, марш бацкиш яра. Ларт а вийра гӀаттар доцуш, коьрта чу дӀадаьллера дона, валлахӀи дона, чӀогӀа доккха, доккха, доккха накъост ду аша динарг, цхьа а доза доцуш, барам боцуш дона. ХӀунда аьлча и тхан и дан деза яра, валлахӀи дона, тхуна беттанашкахь шарш оьшура те аьлла, оццул чӀогӀа хӀума ду аша динарг. Дала диканца бекхам бойла шуна дуьненахь, эхартахь, боккъала а дона, вай массеран толам бу-кх хӀара, боккъала шу.